Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Ogostor 13 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorar bái Solman. Mondu distriktor mazé Mog bagir political dhai asé dé, yíanor torfóttu karfir hókum zari goijjé dé híyan zana giyé. E karfi íba Ogostor 9 tarík lóti cúru goijjé. E thaim óibo dé raitor 10 óite loi beinna dinor 4 foijjonto. E thaim íbar mazé honó manúic nela góla gorí nofaré fán, nela góla nogoríbolla hókum zari goijjé dé. E karfi íba yar age zari nogoríleyó Rohingya hodún bel góille lóti nela góla gorí nofaitto. E Arkan raijjor mazé militerir hókumot asíl dé hé thaimot 2012 lóti 2024 foijjonto karfi dite dite ahér 2024or mazé Mog bagir átor mazé Arkan raijjo foijjonto di giyé goi. Ehón zaga híyanoré Mog bagiye kobza gorónor baade militariye zeén goijjíl héen goríbolla taráttuno azu lagedde ótolla ei karfiu noya gorí óne abar zari goijjé dé. E Mog bagi ókkole karfiu dibolla bahana goijjé dé ki buli hoilé, e raitor thaimor mazé ARSA, RSO, ARA, endilla aró hátiyar dóijje dé dhai ókkole Mondu thaunor elakat zaiyóre disturb goré. Rifuzi kemore negerani goríbolla buli Bangladec hókumotor torfóttu noya gorí 1600 APBn fulicore mutayen goijjé buli Daily Sun Newsor mazé leikké dé hé mutabek zana giyé. E negerani diyé dé héçe bútor 10 mejor zon negeranir babote beci expert. Yá 1600 noya gorí APBn diyé dé úna adde age accíl dé furana APBn ún bekkúnune miliyóre rifuzi kemore negerani goríbo dé. E rifuzi kemor mazé tabletor ham, kidnapor ham, suri, dhahati, endilla gair kanuni ham ókkol tará ruki zaibo buliyó hoi giyé dé. NGO ókkolor riport mutabek rifuzi kemor mazé 10 dhahaitor dol gúrafira gorér buli hoiyé. E dhahaitor namor mazé ARSAr namot dóijje, RSOr namot dóijje, Samma dhahait, Futiya dhahait, Islami Mahazor namot dóijje, Jabu dhahaitor namot dóijje, Haled dhahait só mut milaiyóre 10 gurufór, 10 dhahaitor guruf buli hoiyóre nam dóijje. E dhahait dol íne kemor bútore gulaguli goré, manúic kúni goré, border elakattu yaba tabletor ham goré buliyó tará hoiyé. E gair kanuni ham ínoré rukíbolla 1600 APBn só aró 10 mejor crimor babot expert diyé dé. E rifuzi kemor mazé UNHCRor data mutabek 12,2034 zon Rohingya mojud asé. Family óilde 2,50,001 family. E 2.5 lakor uore familyttu cúdu Koksbazaror elakar mazé 2,43,077 family Koksbazaror elakar mazé táke dé. E manúic ínor negerani goríbolla buli rifuzi kemor securityre tight gorí diyé dé. APBn e security goríbo dé híbar mazé armyr modot ó tákibo, RAFor modot ó tákibo, BGBr modot ó tákibo. Koksbazaror mazé hóraf ham goitté goitté héndilla maiyafua uggwáre dóriyóre video mazé ainné, ar video mazé dahá zadde maiyafua íbaré uçé boçok diya baiya. Ar maiyafua Rohingyar maiyafua buli tarár headlineor mazé leikké. E mamala yíanor mikká sailé e maiyafua íbar izzotor háni óiye mani kule Rohingyar izzotor nuksani óiye dé. E Rohingya kemor bútore moulovi sáf ókkolor, amir sáf ókkol úranot forfan asé. Foittó din tará waz nosihot goré, tobe cóo rifuzir kemor mazé háraf ham soledde, ínoré ruki nofarer. E mamala ínodde sirif wojó óilde foila cúrut Rohingya ól gorif, dui lombor mazé e madok karbari ókkole e Rohingyar maiyafuain únoré estemal goré. Baf dóra háile maiyafuain mojbur ói zargói, beça dóra háile beçi mojbur ói zargói. Ziyánor notijar mazé endilla maiyafuaindóttu hóraf ham goríbolla nizeráttu mojbur boni zagói. Ar uggwá Rohingyar maiyafuaré videor muúntu aní beizzoti gorón mani 12 lakor uore Rohingya asé dé, hún bekkúnoré beizzoti gorón. Endilla beizzoti ór mani ín kule Rohingyar nuksani ódde, kule Rohingyar beizzoti ódde. Ín bekkúnoré rukíbolla kule Rohingyattu zimmadari asé. Rifuzi kemor mazé mastor horé giyói, moulovi horé giyói, amir horé giyói, ín bekkúne foittó din dowat diyat asé. Tobe cóo foittó din háraf ham ókkol barat asé.